се си кликава сали, ајде. Најдоле. Мали си има трема, на? Пошто е прво дром јате дујто англонароду. Ма верси мо тики токи види кавникас, а сареди ченам. Прво каже ливту менџек благослов, тумаре чавенџи, тумаре ону куренџи. На младима остане свет. А менте си кавама речавен, само љубав, љубав и љубав. А верништа нормално да влесу благослов. Кадавто ми сведочанство, со ме ништа кава не манглем. Ме барилjem традиционално, а не славе, а не празникура. Свети Василија, Свети Јован, оку гуске, чурке, патке, самен гова слависа. Онда где си саљо манџи несто на живото, озбине ствара, ме чавенџи. Ме барече јаче, ме сараче, од олнек благословил сај чавен, па им ингредуе чен. Да ме не веруј седем кај постоил невидливи свет. Там не силе. Сам ано живото, барилjem ано топли дом, ано љубав, сам, барилjem ани немачко. Превезно сам баро љубав ани породица, разумевање. И мене веруј седем ништангова. Ми чеса се дуј брешна свали, кај пенола манџе, мама мене шти сував, мама медикаб, ме према јок синко, ни веруј ме ништа го амеслави в слава, Свети Јован, колако, жито торто срđане черол ме ничерав, гостура, гозба, хамоски пимоска, романо живот. И он так, ми чејк џиве пенда манџе, ту ништа не разуми, ту сам глупоромни, по немачки. Кај надолда јоловка емо папири и кај нацрти сада манџе, ајде пенагјане де влесо черсем бенџе. Сар изгледил и со мангол латарса. Дуј бреш, ми чени манглјате на јол, ураволапем на јола, ано купатило, ниџал коркори, ни манголте собол коркори, долда јек џивете пено срđанесе, кам удараптумен саворен. Амаре орманура, путремпе, пандепе, ташње коркориџан, столице, сијалица па болга силпе, саране филмура и телевизија па болга силпе. Токмек ја крат со теме че јас и свати седем со мангол, там не силетар ми чеј. Ајдете пенаџе на мене не рома барилјам саво традиционално, чеј угради сада, гази сада негде, па хајде ка бајелач. Долде ме тиџераме чејатаре, докторате, со си ме чејаче, со се војчадол, со се дукалне пингре, со се нашти пхирол, со се говај војса. И ме ондак пендем, ги камаре пријателенџе и кава дромка поздравиве шајко е Мелидија. Јеленџика молил пе ми Сара. И она виле педемаџе, ајде нате што те џама ани канџирија, но Евангелиум, ано Франкфурт. И ме џиле, ја кара романо систем, бешлим гијата но редо, ника би страв. И ме акана коркори манџе пена јао девла, каја вилем кава, а вилем тева библијашка. Мегова ниманга. Али романо систем се со ме манџе пена увек. Ништа, углавно те лечиме чеа, пак ме кај чера манџе ми гро живото. И ме бешав гијате ано редо и усрđene, гова додагла магнетура баш у фрижидер, и гова сасек борба, бари прича, кава би треле 3 сата кала прича ми гре со ман, сесема сведочанство реде вле се Ису, ме нимангле ме девле, ме борисале, ме нимангле ми Исусе, ни призни садем, ме живи садем светски, брзо, сасема сасуси светски, најтеро дол. И ондак беша, и да би седем магнети, ко дол ништа немогуче, саси могуче. Со си кавакана, со се мегијате.
Ништа. Ме па хохававе девлај, свакој живе хохавав. Мангав светските живи ми бучи, хало, сасо ме живив со черав. И ондак со десилпе джилем ки бучи. И замислен Ромален пело, пелијек машина пе манде 500 кила. А ме до душе 1,85 м. Бари Джули. Када пели машина и када било срđene, немцура нима гледате да вика Krankenwagen, дуира клева здje и машина, месема комплетно блутагуси, гласик машине, со черопе осок канаđano Kaufland, L'Oreal, голаут паре машине со стварно паршал кила. Нема вез, скрати ми прича и ондак соде си салјо мени болница, му глема чере, ништа страшно, дол спаси седама, со мегува ни веруј 7 милиметро, те перола и машина пе мошоро, не би маголо срđенете ди колма са вила чисе, манкова свето каđаб. А вилем чере, 8 неделje ко кауч. Операција ко пингрот рубиjem течера, прво нимам гледам, горе, доле, дај, не дај, држ, како год, но живото понекад. И онда се десилпе. Охто неделje упозни садем о интернет. Девле, прекало интернет, со проведилпе, сона, сар, гај, согова са десилпе. И год крени садем, течераве бијава, као Свети Дух, чвтапова пе манде. И пенда Наталија, туки кле, ме интернет ни волив. Интернет најсвако несе. Интернет морате джане. Ме буквално хто неделje студири садем гова са, сар функционишив, сарка функционишив. И ондак, а виломанđe, со се са увек, а са не рома, у стари гаđe, а са на менđe. Ален са мендар. Салија мендар гаđe. А чувена мен која лоше светлост, а мене ромен, поготово по Балкан. Ондак ме педеме срđenes, меки клев кој интернет. Со дилјалјанче, беш го те. Срđene, меки клев. Мором ние ниđe у телефонот течере туки клев кој интернет. Има ондак долдем го течера, и ондак го бисадем инспирација, упозни садем Свети Дух, сар гова шунолпе, сар сватилпе, и Библија шај саборете читим, али свакога разумела ке пиро начин. И ондак ме пендем, меку штаб, кроз музику, кроз хапе, кроз пипе, кроз објава, али увек е зајње 3-4 реченице, те долав, се Свети Дух те причиве на радост. Ти си кававлен, со мене више воли. Баре биева, хамоске, приморске, а мен сам га саве, а мен аштите мени амен. Со се, ело дол створи сада мен гијате. А мен ама реча венđe живи. И мегова крени садем са, те дава на интернет, там го виртуално свето. Али ака наде силпа вер ствара. А на виртуално свето си буд покушај, те сруши амен. Обенчала бол, ке неверни куре. Ако пенав тачно Виолето, исправима. Да. И ондак ме крени седем кој интернет течерав и се мен доста голав. Со перав, свако живе ме перав. Рода Макајс, сосем, сока волмандар, соника волмандар. Мани си има баре желје, али ме мангав само да влесете да ми желја. И те молија мен сабори заедно. Те даде влесе сама режелje. Ромален. А мен ај сам свесна ко борсава мен барвале. Сај сиемен. Прво хашукар са балека нашта. Пија шукар, наива шукар и сиемен шукар, јас туку шукар и органо. Ама речаве, ама репуја, негдане собе, у шушкиме, у џауч харален. Ем со сием битно, а менđe најсвесно. Одол си свако живеа менцера, ме најсам свесна. Со се, никад најсам задоволна, увек рода. Срме, родав. И упозни садем. Пасторе, Виолета ме Маријане Џанав, коси соси, катар, сви ми мои мои презиме. И речи, канаđiljem, у пријано хотели, срđane се и ме доби садеме квизи. Наталија, грешно сам поново. Црдијан тута родол, дијан бутано виртуално свето. Ано интернет, хасаво позала. И ако долав џивеан дама кате, причи седеме Маријанеса, пастореса, и пендеме срđene се срđene. Ме мангав те џевав џиванија,
ани канџири, тирима ке мотан се сокрени седем. Крени седем се Свети Дух. И желив, ано задње време со живима мен, ерома. Ме само шајте бранива мена маре ромен. И ника се вишел, ме се мромни, мано достори се дамате ва вромни, нистори се дама гаджуванке немкиња, ако се ме барилjem кате. Желив само маре ромен ти калап ко нево светлост. Ко нево светлост, а мен да ни Србија, а мен жена со се причим, ме се маштарчуна и Србија доби седем озбина проблемура, андре болнице. Ме даса. Српонижи меса, се сам черде, али те молие да влеса, ано свето тројбство, те борија мен, зека маре правила. А марен чавен ти калако право дром, али канака воло Исус, а маре чајтевен спремна, ко право дром, ти клена маре чаве. Ела мен сам шпиглбилд, огледало маре чавенчу. Сасо маре чаве кади чен, го вака черен. Кај го бахта вола ме ту познаива србин гре, чеја у 14 и 15 години Исусе, ама упозни се да им Исусе, на жалост, али никад nije касно, а не озбине брешаут. 38-39 години упозни се дем, али ме саран да бреш слави се деме де влес. И ме сем поносно пегова. Тако да е ромален, ми гре приче си будбаре, озбине сведочанство реси има ту менџи. Мени желив телам о програм, тумаро, желив ту менџите дали те наставим тумаро програме де влеса. Мате рода ништа више, Лестер. Само јека. Љубав, мир и поштовање. Ме дијем јек сведочанства Мендани Лесковца ни канџири. Шај волин ма, шај мрзин ма, нема везе, али одол волил маман. Џабе са, тебе шајек дроман до курко, а не редура. Ако најмен измеѓу љубава менде манглодол и те рода лесо спас. Алкохол, дрога, мека џаб те бешавано редо, ти биди колама и телевизија, ти колмо Срđane и Виолета, леле би Наталија ли. Ромален, мен никој нисам, најсем никој ништа. Месим цикниром ни, со желив, те нија волма понос англодол, свако џивете родава лесо помоч, лесо љубав и се стипе. Тако да, ачун ту маре де влеса и покушин ту маре чавен, те спасин. Ако маре родителја ниđен гле сагова, а мен дијао дол шанса ту позни Исус јанкала најпаре бреша ко право дром. Ала мен живи ко заедно време. Желив ту менџе благослов, еде влесо љубав, хампиено живинен, Исус е славинен, го васи рецитација е звонкоси. Поздрав е звонкоси. Халелуја. Оса стипено да врте благословин тут, те заштитин тут и цате чавен, целоте породица. Хвала че за ква предивно светочанство. Екна ка молинав за молинаво ствари, амара пасторка, амара пења, е Виолета. Јек аплаус молното мен, а вие пене Виолета и Сила Олафи. Изволи пене. Hvala, prela zvonku. Od wilt mensen sarjencer prejalen pinjalen. Mora nešto te priznanja pene Natalija. Najpre te rodavče oproštaj, to prosti ne penjači. Kad ja vinđame o Marijane da Violeto i Natalija ka veliki kanđirite vačeri nešto. Piću, Marijane, Natalija svetsko manuš, sojka vačeru to devel. Oj, šajta velike navani kanđiri, ali sola i sola te vačerio to devel. Ali ako najpen svatini i molinava tu oprostine penjače da tu anglederpa na jan anglodevel i odevel zaista čerđa divna delija i selinđatečija i anđa o spasenje tučeno čer i zaista raduj nama tuče. Peno del neka blagoslovinitu. Slava develes. I sija men divno devel. Se men bar odevел. Дикаја колко са веќе чудеси одевел черела. Слава и девлеси.
И ме заista радујнама и туче свињанака те, а такоđe радујнама са риенџету менџе свињанака те, такоđe и месвињума кате ту менцар. Ме заista захвалинава девле се да инјумерата кате ту менцар заедно. И да шајте поделинаво кова се одевеле рачуча мајко вило те вачерапту менцар. Тема која е рат мангавате поделинави те вачерапту менцар ка ви чинипе е рат молитва. Хвала че прала звонко. Ja? Ađar? Eđar škar. Te našo džoba bud glasa. Pošto si ima baro glasa i lađar. Извинене на вечерџуми пени Хелена Телгари Чуренко дечича со простим пенос буди мехаринјум. Аџар? Мангели пе најпред те почаптумен џанели се означени молитви. Ме ми срама да се реđанен се означени молитви. Ајдете шо нелто мени пе. Сој заправо мол. Разговоре девоја. Пана? Заедништво е девлеја, халелуја. Значи молитва, заедништво е девлеја, разговор е девлеја. И молитва уствари значини те изградина амаро однос е девлеја. Такоđe и молитва покренини е девлесоро вас, те черело девелок вас о амен заправо олестар родаја. Али прво, со амен вајани те чера, те би обеламе на два заедништво девле. Вајани прали пене, те прихвати ноле, тучено било, те приминоле, и онда шајте комуницири неоле. Велто два заедништво девле. И си неколико разна начина ја сару штвари шај те приđine девлесе. Шајте клечи некоко чијанго лесте, шајте захвалине унапред одевел со качерел тучено животи, туа дван унапред те захвалиноле се. Хим те молине уjedно такоđe, а и сијек веома посебно начин ко те шај те овејано заедништво девлеја, а те на вечере ништо. Кроз кле мислија. Значи путем мислима ту вечереја е девлеја, изгради некло заедништво и вечероле се кле осеќања, утоволе се кле духа, утоволе се ква сому чиниту. Ако си диек болесту и калејан голесте, кроз мислија, не мора ништо те вечере, одевел читини кле и мле мислија. Пралим пене. И молитва на не само обичај. И молитва јек даро кова деламен заправо амаро девел и кова повезинамен това свакова тренутко олеја током амаре животе. Јер амен кед молинаја срсува черџума мен права е олесе амари душа. Амари душа права е девлесе и амарину утрина и самаре осеќања су и сијамен амен мо това е олесе. А каде ди каја да уствари и молитва јек sastavni deo amare životestar ото христијанско живот и вечерава. Значи, бизи молитва, а мени ням муле. Значи, кеди ням живди туди шине, живине, а ке наштите живине од два тренутко ту мере, на постојне више, значи, наштите дишине. А два исто такоđe, док молине, ти душа обновини пе, ти душа живди. Ото два тренутко, кед престани не те молине, и душа хари венони и мерела, гасини приједноста. Ани Библија е деле се колафи си буцитатија, бутана, ко те омануша молинде, ко те не разна потребе, и он кроз и молитва покушиндете вечерене да влесе со мучилен и со вајаленџе. Кед би садала цитатија читинала, онда би одуговлачини пе служба избого време, каде това со пократка,
Като покушини пента, нел туменже ек сликатари молитва, хари попашете биовела туменже по-ясно. Ме избиринджум неко бор цитатија, те би шајте вачера да Лестер. Прво качитина, Матеј, 7 глава, 7 стих. Молите и даче вам се. Тражите и наći ćete. Kucajte i otvorit će vam se. Halleluja. A kva je veoma zanimljivo, je ohrabrujućo citati. Vela tražite. Zara mena rodinđam? Rodinđame dele, jer akljam pravotan, ko te teva, te kuva i udarate pravđonamđe. Čak i udarakote na nemoguće, odevela dala udara pravela tuči maje penim pravo. Halleluja. Također kad je kako Stari Zavet, prva knjiga Samuilova, 1. glava, kad te isihari povišete čitinite prava? Bio je jedan čovjek u Ramatajim Sofimu, u brdovitom području Jefrema, koji se zvao Elkana, sin Jeroama, sina Elihua, sina Tohua, Sufovog sina iz Jefremovog plemena. On je imao 2 žene. Jedna se zvala Hana, a druga Fenina. Fenina je imala dece, a Hana nije. Taj čovjek je svake godine išao iz svog grada da se u Šiluhu pokloni Gospodu nad vojskama i prinese mu žrtve. Tamo su 2 Elijeva sina, Ofnije i Fines, služili kao gospodnji sveštenici. Kada je Elkana prinosio žrtvu, on je svojoj ženi Fenini i svim njenim sinovima i kćerima davao više delova žrtve, a Hani je dao samo jedan deo. Međutim, Hanu je više voleo, iako ju je Gospod učinio nerotki njom. Njena suparnica je stalno vređala i uznemiravala zato što ju je Gospod učinio nerotkinjom. Tako joj je činila svake godine, kad god bi išli u Gospodnji dom. Toliko ju je vređala da je Hana plakala i ništa nije jela. Elkana, njen muž, reče joj: Hana, zašto plačeš? Zašto ne jedeš? I zašto ti je srce žalosno? Zar ti ja nisam bolji od 10 sinova? Nakon što su u Šiluhu jeli i pili, Hana je ustala, a sveštenik Elije sedeo je na stolicu, dok dovratka Gospodnje hrama. Sa gorčinom u duši pomolila se Gospodu, mnogo plačući. Zatim je zavetovala rečima: Gospode nad vojskama, ako pogledaš na nevolju svoje robinje, pa me se setiš i ako ne zaboraviš svoju robinju i daš muško dete svojoj robinji, ja ću ga dati tebi, Gospode, za sve dane njegovog života i britva neće preći preko njegove glave. Dok se ona tako dugo molila pred Gospodom, Elije je posmatrao njega usta. Hana je govorila u svom srcu i samo su joj usta podrhtavale, ali joj se glas nije čuo. Zato je Elije mislio da je pijana. Elije joj reče: dokle ćeš biti pijana? Otrezni se od svog vina. A Hana mu odgovori: nisam pijana, Gospodaru, nego sam veoma tužna. Nisam pila ni vina, ni opojnog pića, nego izlivam dušu pred Gospodom. Nemoj misliti da je tvoja robinja neka pokvarena žena. Ja sam zbog velike brige i muke govorila sve do sada. Tada joj Elije reče: idi s mirom i nek ti Izraelov Bog usliši molitvu koju si mu uputila. Ona reče: neka tvoja sluškinja nađe milost u tvojim očima. Zatim je otišla svojim putem, jela i lice joj više nije bilo zabrinuto.
Ујутру рано устали и поклонили се пред Господом, а онда су се вратили и дошли својој куќи у Раму. Елкана е легал со својом женом Ханом и Господ се сетио Хане. После годину дана, Хана, која е затруднела, родила е сина и дала му е име Самуел, jer je rekla, izmolila sam ga od Gospoda. Amen. Amen. Halleluja. Прво кога читавме дека Стари Завет о краљевија, о царевија, шейтинето, велнен буд повише ромња, срсо дикаја и јакате да. Значи, о Алкана, штипнем те на водава, хиноле дуј ромња, јекинеле фенина, олаја хиноле дешчаве, значи мешиме мушачија, доке Ханаја на хиноле нијекчаво. Хана инеле нероткиња, девел пандјала криматерица. И онда кед би Алкана джалате дел жртве, ани канџири, оби дела, јек дел е ромњачи и мечавенџи, значи заедно, а дуј деа би дела е ханачи. Значи, без обзира се нели Хана нероткиња, а ќе бјан джале се дешечавен, опале више волинџае Хана, неголи акала ромња. И акала е прво на ромњаче, нормално прва ромња, ке жени не напенано Стари Завет, они неле главна за са остала ромња. Значи првој со примини првој мора са те примини. И онда ој не наредини за остала ромња. И одале се ој малтетеринџајана. Значи ко свако тренутко ој дека те мучила, те пенала че тујња нероткиња, ту наштинете бихане, а медик биханџум, дешечавен. И дека како свако начин сар те повредила, сар те мучила. И ој е добор кај неле мучи меја, дава добор мучин джали дукандилала дој да шти подарини перо месе е кечаве. Одлучин джа перо меја те джали ек девеки канџири, те джан и те молинен. И доклакро ром джелоте молини, а ој бештинија джар негде за лудар. И е добор као ја джа. Ој ништо на вечер джа гласно пени прав. Ој само е во штенцар крузи молитва померин джан лагано. Значи ој уопште гласно на мотовджа, али отовило изнесин джа, ано мислија е де влесе соро делото девел. Тако да ој обечин джа е де влеси пенджале се. Девла, ме молинавато те дема уршечаве. И ако дин джан ле мае, ано вас, мека давле тучено храм те барјол и те служиниче. И ано лафија де влесе дикаја до девел, шунджај молитвото лако ровило. Али на вачерџумту меѓу да о пастори кога во динџа тегу то време о главно, о воџот и канџири пенџалаче, Хана со се пиеа има веја матијани канџири. Јер ој до крунџа, а джар понаши сали да дичило леси сармати. И онда е пенџа мена не њумати не го робава, со наштине одевелте дел мачавен. Али ме пенало бечинавај де влесе, да два тренутку ке довка дел мајчавен, мека предавле де влеси канавлено храм, одевел, да ракли опте служине де влесе. И срсу дикаја, додевел шунџала кри молитва, и одевел услишинџа, и ој стварно двачерџа. Со дикаја кате, дикаја да одевел дикја лако робило. Додевел дикја лакере искрена осеќања кола ја ој изнесинџан го одевел. И одевел лачи смилуин джапе и испунинџа лакри молитва. А кате такоđe дикаја да амен кен моли намен, амен не морате да ринамените вичина, амен шај потпуна ни тишина. Чак и амаре мисли одевел Джанел. Одевел Джанел па на то муј направе. Одвел ве Джанел со ту мангејата изговорине. Одевел народела пени прала мандарим тутар. Те вачера наđanав са ве лафијата изговорина. Одевел родела едноставно те злине клобило искрено. Те мотоволе се уквасо тут му чини. И ови верно и праведно девел. Овто служини сасока родолестар. А канака читина,
Матеј, 6 глава, 5 до 8. А кад се молите, Пала? А кад се молите, не будете као лицемери, кој воли да се моли стоечи у синагогама и на раскршцима, да се покажу луѓима. Истину вам говорим, добили су своју награду. Него, кад се молиш, уđи у своју собу, затвори врата и моли се свом Оцу, кој е у тајности. И узвратит ќе ти твој Отац, кој гледа у тајности јавно. Кад се молите, не брблjaјте, као незнабожци, jer они мисле да ќе због много речи бити услишени. Не будите, дакле, као они, jer ваш Отац зна шта вам е потребно и пре него што ga замолите. Соди кајакате. Kada mangete молинето, пант тучен соб. Некад ја собо вела кло тајно клет. И онда да те шајте молинетот, и те молинето, и те молинето, и те праветовило, и те излине свакојак ли потребан го девел. Значи, комотно ано зајнишно шајте оведе влејако борту им кли душа два родела. Ali pene im prala. Kedi njana ni kanđiri, kedi njani ano javnost na džahar, kedi njama ni kupa. Vajanite molina pokratko je devlesro lafi džar si kajan. Prvenstveno je devlesro lafi penela ako moline dugačko ko visto saro fariseja kola molinde, tebi pes pokaži nena. Dikaja Isuse se ko vreme ki Biblija te ne bi čitinavatu menđe o farisaja kad molinde, on molinde dugačko te bi pokažinena po maroz najnju stvari. Da on džanente vačeren šukar, da on džanente molinen šukar. I on dikle da lesri slava te prebacinelo propeste. Ja da leso devel na molini kidi njanano zajedništvo to vel tu dugačko molitvu. Kidi njene penjecar. Nego ti molitva to vel kratko, ali to vilo. A dva zajedništvo prvenstveno te čere tanili duito pen te molini lokova prav. Jer ako tu, na primjer, moline dugačko, tu na dozvone tano i duito pen te molini ti izlini pen pobilo. Ali dok ja pen molini, tu ona tu te šajte nastavi ne ti molitva i te podržine okola penjak i molitva. I onda dja molitva, a vela sad je ugodno miris godevela. Срсова черджум, пре него со амен праваја маре муја, одевел джанелија маре потребе. Халилуја, слава че нас. А дали се кадика, ано псалам 50-15, сова че нам джолафе де влесро. Призови ме у дан неволе, избавичу те, а ти ćeš мене славити. Амен. Пенем право. Срсо шунджамо сведочанство. Обегна ми руини. Буд пуча и молитва јеки борба менче на животи. А два исто шајте вачерапто менче. Амен бори намен са буд стварја кате кипфу. И дикаја да кед год налази намен, отевел пенела. Кад налази нету, а ни неволја, призивин ман. Мека избави нафту. Али делесро лафи пела мека избави нафту, али ту после бешće. На, upravo i peni Natalija su čerđa, ali va isto je men vajanite čera. Te vačera oko vas odevel čerđa, te svedočina. Jer odevel su čerelamđe, a da vaj te bio proslavini pe. I odevel rodela te prosłavinole, kroz kle svedočanstvija, oko va odevel sa kačerel tuče i maj pen. Pravo. Kana, мангавате вачеравту менџе да одевели студин джамен авторитет да шајте заповедина. Сигурно пученато мен, па колај няма мена менте заповедина. Зар на не одевел кова ов заповедин? Али правим пене. Одевел делат учи маја два иста авторитет да шаја менте заповедина.
И од ваш ајте ди као лесе колафи. А дали сега права дела апостолска, 3 глава, од 1 до 8 стих. Петар и Јован ишли су у храм на молитву у 9 сат. Луѓе су управо доносили едног човека, хромог, још од мајчини утробе, ког су сваки дан ставljali код храмских врата, кој су се звала Лепа да проси милостињу од оних кои улазе у храм. Када е угледал Петар и Јована, кои су управо улазили у храм, замолио их е да му дају милостињу. А Петар е, заедно sa Јованом, погледал право njega и рекол: "Погледај нас." Док их е тај човек пажливо гледал, очекујучи да од njih нешто добие, Петар рече: "Сребра и злата немам, али оно што имам, то ти даjem. У име Исуса Христа Назаречанина, ходај." Тада га е ухватио за десну руку и подигал. И одмах су му се учврстила стопала и гњечови. Скочио е, стао на ноге и ходио. А затим ушел с нима у храм, ходајучи и поскакајучи и хвалејќи Бога. Алелуја. А каде ти каја да не само мануш, хинеле непокретно сар би хандил. Значи хинеле со цело тело одузми ме. Тоест не зароби ме. И онда мануша биле гареле увеко не само танко те би ошајте просини, те родел милостиња. И онда јегди вена кенao апостолја и ово лендер родела милостиња. И са со дикаја со вачери о Петар пела на нема ни паре, на нема ни злато, али око вас ошајте давту, а давај ушти Исусе се коа нав. А два моменти заповедин джа и слобода али. А дава тело кова и неле цело животи обузми ме, кова наштинете пирел, кова наштинете мрдини. А дава моменти ке заповедин джа апостоли, одма ало исцеление, одма ало избавление. А два моменти о мануш, он непокретно кова хинеле, уштино и рипини. Шали за мислиненко бор берше омнаш не едноставно ни те мрдини. Морандило неко телегарле джедвата, да би овджалате просени. И ото Евгар, јек мануш заповедини Исусе се на онав овуштел. Халелуја, са воде вели си амен. А дава власт и авторитет пралим пене. Ерато девел делат учи мај. Те заповедина, ке да вено проблемија, ке да вено болесија. Исусе се на нав заповединавате си дето. На нету право. Ме, млечави њаме Исусе сере. О Исуса два квадинджа пло животи. Динджато девела два власти заповедине пралим пене. Замислен са во девел и сијамен. Кова живина намаравиле. Заповединаја за болест. Значи, оква со е лекаренџена немогуче. Девле се могуче. И ја два власт дела менџе комуј. А мен те исповедина и те рода. И те поражина ебенге. И ролафија девле срупенела. Покорите се Богу, али супроставите се џавол. Обенкна ми руини пени права. Цело маро животи. Обенка дикелте и урини. И ко са во начин те повредини. Али ако ту и њанано заедништво девле. Ако ту моли неја. Одевелите како га заштити ни тут, га заштити ни кла породица. Сар со пенџуме са ко исто молитвени дух, ерат одевел делат учи и мај. Ако веруи наја, и када одевел услишини кли молитва, сведочи. Одевел черела чудија, и пути пењалим јалем. Обенка ди келте чорел амаро време. Пут почека ди кел обен те намоли не. Значи каракиче неш са ве разнавуча. Уштаја ујутро, хајде прво те пија кафа.
узели кафака права од телефони, сој си ко интернет, сој си нево. Онда, а вело време те джаки бути, престајате джаки бути, и са не срди каја те си дамено ти молитва. Али прали пен, а два е бенгесли замка, а два мораш те джана. Менju mi je kalendar koja uštava to vama, hajde ki buti. Ali bud pučao Duh Sveti o svedočinima. I ano vrdaj, Marjane. Pravavamo glas i moli nam. I zaista, kad počineja sa molitvom klodive, zaista je devlesro prisutnost. Odevel pratini tu, odevel zaštitini tut, odevel zaštitini klaporodica. Znači, od tu početak jutra, tu počineo zajedništvo je devle. Klo život i klo dive sasvima večer. Na moline, ali ujutro prali pene. Verujem na nedevlesri zaštita. A vena razna problemija, razne iskušenja. Ko te naštite suprostavi name, naštibori name sose, pa narodinđani zaštite devlese. A kad moline, od Duh Sveti tu je, od develi tu je. I tu šaj suprostavinetu za bilo kova problemija vela tučeno životi. A da lese ušteja ujutro, molim. Posle podne, molim. Kad hasa maro, zahvali ne devlese za dva marokova od devel dinđatu. Blagoslovino marokova od devel dinđatu. Jelo devel brinini pe za klo maro, za klo abe. Sar su penđa i pen. Hvali devlese i sijamen šukarte hasite pija. Te no velam džu devel. Te no blagoslovino devel prali pen. A mena dva ne bio velam. A dva stvari morate shvatiti da se ogodi sijame. A dva i samo to dživ dodevel. Kada Molineja odevel menini situacije tučeno životi. Menini okolnosti oparekola vena menđeno životi. A odevel anela menđe je baro mir ked Molinaja. Si delao ki ja darko ja vela. Znači, džana bud putite da rake da vena pare situacije, naročito ked radini poti porodice. Me lava primer mandar, primer ked nešto me čavenđe da si ne pili mlevnu konenđe, onda me prosto izgubi nama bizudevel. Znači, nav se oteče rav, sar te moli nav. Bud puče, mangala, metelava dupra mande, ali naš ti. Znači, dok napredava dva i devlese kovasta. Dok odevelna čerela dva pajne prava. Majno život je naštitoval sloboda. Me naštitoval srećno. E kad odevel činini pen pravo. Me šajte pričinapkom že bud svedočanstve ako te odevel sosa čininđa. Ali kasnije te čitinapkom že prvo kova citati oti prva Solumljanima, 5. glava, 17. stih. Me vajem te čerava kva zvokonal. Bravo, Šap. Neprestano se molite. Sar so penđa i pen. Molinen ujutru. Molinen posle podne. Uveče kad god pa šovena molin. Pre nego so zasovena. Roden je devlesri zaštitu pred ertumen. Jelano sojba obeng najviše napadeni pravim pen. Kroz osunej. Kroz osunej obeng so šajte čereltu menđe. Ova je užasna stvar. Ali kad molineja odevel zaštitini. Obengci dela pesar su vačerđu. Pokorite se Bogu, suprostavite se đavol i đavol će pobeći od vas. Obeng na šelak i drodeja edevle. Kad pomine Isuse, ebengena nole nisavo pravo tučeko životi. Moline prave se. Molin te penjače. Molin amalinjače. Molin je neprijateljese. A da vas od tuka molineja verenđe, u stvari tu pokažineja sa vi ljubavi sija na tute. Botoveja da odevel živine na tute. I dok tu prali peneka molineja verenđe, o blagoslov ka velu prolende, ali duplo blagoslov ka velu prikli porodice. Deklamani Biblija nekoliko primjerja ko te
одевел шунџао молитве, али мека вечеравто менџе рад, јак сведочанство, мани си има срцо пинџум буд сведочанствија, али ка вечеравто менџе сведочанство, кеди не лепа на Мариба, кед бомбардуиндеме на НАТО. И онда тегани масовно ни Лесковцо народо, а ни подврса, шајте вечерав, за сад малуна джанели пен, али ани подврца, масовно народо Братислава. Значи, бомбардување, самаре муша, сареđелеко Мариба, и онда се окачера. На нето версолуција сем те роде девле. А и канџири веќе постоин джакора менде, управо се ли ми водин джа. И амен, се окачера, че даја мени неле по тријанда, по сарана, джувљајне. И моли нами. Не веќе ги њумо, брати ме. И ке че дајете моли намен тријана сарана джувља, значи мен по цело ратине моли намен. Мангава јекте пучарто. А кана ме јекте тарав јек бајка кате. Че сочи нема баклја. Кола у старо доба со тарена и не окола баклје. Ката бјоли јек ти курија. Али кед би сареја мена кате кола хиња. И сарете тарао баклја. Вау, са ви јако вели. Буд побари јак. Есавки јаго девел черела кед моли наја повише джене. Амен сарана джењаче дамен. И моли наја и нел. И одевел со черел. Услишини о молитве. Шунел вапај. Со родинџама мареро менџе. У Маријане тринте кваш масеки не леко ратиште. Ме сасо писинџум се. Сауто девел. Са молитве писинџум. Ов сагласно два читинџа прајален пењален. Еманушенџе колахине леле. Саре, алеп се састеџивде. Ни екрома ноча воне неле нити повреди ме, нити огреби ме. Јек длака ни е кеча весе на фалинџа. А тија Мари Романи махалата Лесковца. Сосе. Па мена заслужен джам нисо вадава. Али лесоро милост. Ем со ова пинџам сајдо боркаđe не. А мен родин джам и одевел чинин джам. Шајте вечеравто меѓу кедалов со Маријане, они не ле зароби ме послемке и онда задња лев се. Али ме веруин джум да кавев со Маријане джим. Меđan джум да му девели джив додевел и да ова двака чинини. Будбаре сведочанстви не лепењален прајален после падалест. Кеда лов се Маријане, оракле, Маријане, ово е твоја жена заглинена на мен, ника на дикјуме раклен. А мена дичерџам се трамаки станица, дикаја која вела, кона вела, он никако те ресени, веќе смирисали ситуација. Омушана не тала. Ово е твоја жена. Хвала ти, сестро, твој Бог нас е спасио, твој Бог нас е сачувал. Верујнен, пењален, прајален, меко бори њули испуни мета. Радосно су дикава сатер не ракле, да спаси ме. Али ша и лакват вечеравто менџе, у то време не джава бикнава цигарија и а те неко центар срстаница и неле автобуско. И онда камионецар и нена пењален, прајален, осандуци. Значи ме само и не према девла верујнава да на некато Марија. Девла джанав да ја Марија не дживто. Пењален ме скоро бишки ја препрема. Чело Марија порадиш. Сате балати кала. Али одевели бар одевел. Ови девел ко дело. Ови девел ко ваш шунел и услушини. Алилуја. Нека накачите на автоменџе Филипјанима 4 глава 6 стих. Шест. Не брините ни за шта, него свему молитвом и искањем за захвалношу изнесите своје молбе Богу.
Халелуја. Kad god rodaje nešto to devel. Verujem da kad primjene. Prav to bilo. Mate ovena dala samo prazna lafija, kemoli ne. Nego neko ven ispuni me sa Duh Sveti. Neko ven spoji me de vles relafeja. Neko ven spoji me de vleja. A da va odnos kova dinđa tuči majo devel penim prav. Na ne svako ne. A meni njami se beri me narodu. Kova devel lično izbirin džamen. To vela me na dja komunikacija le. To vela me na dva zajedništvo le. Ko te šajte molina, te roda i te zahvalina. A da le se ano zahvalnost molim. Hvala će dela da tu učinim džan. Hvala će dela da tu iscelin džan mlečave. Hvala će dela da tu iscelin džan to ratavdin džan dela za da vas stipe. Za da va iscelenje dela. E sad kje dela ja me služi najpravo. I ko borgote misli ne da je njan grešno. Ko borgote misle da tu je njan nedostojno. Odevel volinitu. Odevel šunela kli molitvu. Odevel šunela Tlai vilesre lafija kola ne mora čak ni te vačerolen, a no mislija te vačere sa rea nakre mislije su šunđa. Ode velika šuneli da tle misli. Sa apostolja su zapovedinde, a da va vlasti si tu pralen pene. Tu je rate zapovedine. I te vačere Isuse se na mi porodica sasti. Isuse se koja nav me financije blagoslovi me. Isuse se koja nav mu čavo sa sto. Samo dva a da li se pravim penika za molnave prajen? Te čedeno stolice jek strana, te dolamen sa rekao krugo i sarkasi si potreba, te iznesinjan odevel, te rodaje devle, jer odevel din džamena dava čast i ad ja privilegija da šaja mentovela me na dva zajedništva. Neka odevel blagoslovinitu me sarije. Me stvarno izvini nama sam morat ušten. Šalje ko mikrofon sam. Ko mikrofon te molim. Ajte počnete. Sarkoka mangel te molini, dolem to me sa rekao krugo. I sarkoka mangel te molini opraja kaden mikrofon. A me prvo kapućina, hajde. Haleluja, dela, baređiv de. Amen, dele, rad zahvali najče, dela, za klibar i milost, dela. Za klibar i ljubav, dela, koja tu dinčana, amen, dela. Dela zahvali nama će dela da zaista dinčana men, a dva vlasti autoritet da šajte zapovedi na dela. Da najpre dinčana men dela, a ja privilegijet vela me na dva zajedništva tuja dela. Dela niko na nesrtu svinjan dela. A men je zaista izuzetno čast i privilegija da njam klečave dela. I da šajte molinatu dela, i te rodatu dela. A tu njan devel milostivno dela, va pružine i dela, deja dela. Blagoslovim dela mareča ven dela, blagoslovim sao potrebe kolaka iznesinene rat me prajeme penja dela, me molinama tu te šune svako neseru vapa i dela, i ko nakava čeri dela te čite ne svako nesere mislija dela, i koka molini tajno dela tu te de javno dela, me molinama dela, klečave si Isusese u svetu dragoceno nam. Amen. Халелуја дела, баре. Хвала че Исусе Христе, да кијана ка те девла, да гдеја мен то мир девла, то љубав Исусе Христе. Е молитва бузначини девла, која маре баре проблемија Христе, која маро тере девла, која два саси сијамен ко животи девла, ко болестија девла, каска вичина, ако на вичинјам тут. Хвала че Исусе Христе. Со исцели неја девла. Мејум сведоко да ли сте даде ме. Хвала че, Господе. Со тај свакоја мука и калџанма даде ме. Со динџанто живот и манџи, Исусе Христе. Со динџан глас обечавесите вачери, дево. Со благословин џан мели кеја џан даде ме. Јек диве, Исусе Христе.
Ке ги кјовавте мо тховав сочоджан ту манче дело. Мечаве се Исусе Христе. Боже, нека ровен сармеам ти е сорвала, дете моја. Ала клај сузе радосница, Исусе Амен, Христе. Jer svako ko veruje Isuse, Janel devla, tak to bilo samo bolest, a šajman uštel devla. Da li dva opako bolest devla, rak Isuse Hriste, kole se leko da ne, ali tu ja leko da ne moje. Zaista. Ila dva mi čavesi si Isuse Hriste, buča volina bude me devla bare. Ali to vas devla, hemo kove penso penja. Ako roda tuc, hema ko penaki Isuse sona, šaj to veli zlečime, šaj Isuse Hriste. Amen, džana dva devla, ali buđe ne sumnji njena devla. I naveruj njena Isuse Hriste. Era devla te blagoslovi ne svako na osoba koja kad te dade moja. Te ci de svakova tere devla, svakova bolest Isuse Hriste. Kova i vidljivo i nevidljivo dade moja. Tu će mu kalikova sta, Gospode. Tu devla dikea svako nesu srce vdijeka te devla. Svakoja duša džane devla, svakova so mislini devla. Pana na vače raja dade moja tu veđa nesu karo datu dar Gospode. Me rat rodava samo to blagoslov devla. Hem to mir devla. Te avela ni svakoja porodica ko ti si tere dade moja. Ko ti si bolest Isuse Hriste. Ko ti si paripe dade moja. Tu će sa predaj najakova sta, Gospode. Jer tu jam baro devla. Sašajte čere devla. Hvala ti Isuse Hriste. I sakva so molim džum tu dade mle. Molim džum tu će ko presveto nam ime. Najbaro nam Isus. Amen. Sila budvari, ani molitva i sin. Blagoslov ti čaša kovel preperdi. Devle starodeja, sa te deltu, sa te dobine. Zanjo puti, večnjam te mo. Vater im Himmel, danke für den Tag. In Jesu Namen kommen wir alle vor deine Türen. Verzeih uns, Vater im Himmel, unbewusst und bewusst unsere Sünden und Fehler, die wir tagtäglich machen. In Jesu Namen. Ich werde ein Gebet machen für meinen Mann, für Sülcan. Vater im Himmel, du weißt, Sülcan war sehr krank. Du hast dein Jesus geschickt, dass Sülcan wieder gerettet wird, zweites Leben bekommen hat. Alle Ärzte haben gesagt, er muss lebenlang Medikamente nehmen. Vater im Himmel, du hast ein Wunder getan. Du hast ein neues Leben gegeben für meinen Mann, für meine Kinder. Deswegen deine Liebe groß wird. Vater im Himmel, ich habe keine Zweifel in deinen Wege. Gib Sülcan Geduld und dass deine Liebe mehr vorhanden ist in sein Herz, in seine Gedanken, in jeden Fuß, der tagtäglich mit ihm zusammen zu dir läuft, Vater im Himmel. In Jesu Namen rette meine Familie. Verzeih uns alle unsere Sünden, bewusst und unbewusst. Vater im Himmel, mach das, was du willst von mir. Zieh mich von dieser virtuellen Welt. Lass mich deine Dienerin werden. Lass mich deine Tochter werden. Du machst das. Ich habe keine Zweifel in deinem Namen. In Jesu Namen hast du das heutzutage von mir gemacht, dass ich bin. Du kennst mein Herz. Du kennst alle meine Schritte, die ich gemacht habe und die ich machen werde. In Jesu Namen verzeih mir alle meine Sünden, Vater im Himmel. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auch auf Erden.
Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. O, hvala ti, Даде Bože. O, hvala ti, Isuse Hrisте. Саковаде бе, Исусе Христе. Сте слушате држуанга туте, Даде Bože. А савке саве јам, Даде Bože. Ту прехватинџанаме, Даде Bože. O, hvala ti, Isuse Hrisте. Сте сочетинџаме нека теме правенцеме пењенце, Даде Bože. Те черато влаф, Исусе Христе. Hvala će, Даде Bože, со свако дивесу јана менце, Исусе Христе. Со ту наме кајмен кокоре, Даде Bože. Со туара кајмен, Исусе Христе. Амен. Амара породица, Исусе Христе. Амара едно корен, Даде Bože. Tu zaštiti ne, Даде Bože, тро свако нечисто, Даде Bože. Halleluja, Isuse Hriste. O, sveti duše, Ava, sveti duše. Ava, sveti duše, tuđe ne svako nesrovilo, kad te, Даде Bože. Ava, sveti duše. I loča svako nesro srce, kad te, Isuse Hriste. Ava, sveti duše, Ava, svako neste, preleste, Даде Bože. Svako napenjate, Даде Bože. Ava, i tu loča svako nesi duše, Даде Bože. Ale page, mudar de, umorna, kad te, Даде Bože. Tu će, Даде Bože, te džan se perde, kad te, Даде Bože. Ispuneno lenge srce, Isuse Hriste. Ispuneno lenge čamenge srce, Даде Bože. Olengo nukonenge srce, Даде Bože. Tu zaštitini, Isuse Hriste. Talo svako nečisto, Даде Bože. O me moli naotu, Даде Bože. Svako napenjače, svako ne pralese, kad te, Даде Bože. I uvek to ventuo, Даде Bože. Te na me kentu nikada, Даде Bože. Te rodentu ko svako korako, Даде Bože. Me moli naotu, Isuse Hriste. Svako nese, Даде Bože. Pa ko kravka mol naptu i manđe, Даде Bože. I me porodica, Isuse Hriste. Tu džere, Даде Bože. Suče džar manđe, Даде Bože. I sa ređane na nama. A me pare kao će rabadova, Isuse Hriste. Tu te nove, Даде Bože. Mer je ne bi vokate, Isuse Hriste. Ste tekli ki napoko čijete, moli naptu, Даде Bože. O, haleluja, Gospode. Даде Bože, că nacă motrovapsu tu manđe čerđan, Даде Bože. Como životi, Isuse Hriste. So me gruđa, Даде Bože, radim deko 67%, Даде Bože. Opra ja opinjam, molim de, Даде Bože. A da vaj ne u nedeju jam neko lever kuzin, Isuse Hriste. Utorki nemo termin, Даде Bože, kolungin arts. Ke džijum, Даде Bože. O doktori čudini pesar me gruđa radi nenako 100%. Ali samo tušaj, Даде Bože, samo tušaj, Isus! Samo tušaj, Даде Bože. Ako vas samo linđum Isusese, čavese, etadese, ko sve to nao. Amin. Amin.